Састах дэдэд дэджону отой коғылырдыр соруктах эме бир етіннери социальны сетимге тарғанна бу сырыга төкіттер WhatsApp нөңі пенсия страховой чаан үктетен ылар хугайлақ сурағы гыттылар сейли Екатерина Мосова кепсир. Бы кәлләде қолыбыра, бы 19-сусқа. 19 ноября. Раиса Егорова иллере күн телефонугар кәлбит ихитнерине аға тута сенгере Сергей түспіт. Өссе туханныннар қанық дейін білер өлән нәқтергер аймақ біле жанугар салғы ұйпыт. Итеғайен, итеғайен болады. Бүкі жас астақты. Кей бақы қалғалар әмек. Батта бағар көчек болу ген біт. Социальный сетимге сақалы нучылы тылынан тарғамыт сұрағы ома сақтаққа чақчы кейере итағайен күрдік. Мен Марфа Федотовна денаттақ соллақ үләхет бенселяқ мәқсімін. Бұғатыр тағыта пенсионнайым страховойын ұқатчынанылан астынан доғыын алырыбын. Снилс нөмірін көрін соттан береллер жонан маны керен көр тұскар тұхан. Же ити ыйлыбыт сылканан кирдэхне албын түйөкүн жон бастан мөхөк тоогон солкобайы ыытың отчоуна төһө страховой сумма агылыбытын чуолкай билиэң диэн муос таас курдук эренерилер. Онтон өө санааны буккуйан иккеңар тыгынчага тиие олордон ылыахтырын сөп. Биһиги телефон түйөкүттериттен эмсагалаабит пенсионери кытта силестестибит. Интернетнен ити сайты кирбитим онна апын солбун суруй ден ыйылыбыт этону хуруян бербитим онна снилсым нөмерин бербитим. Он на тон, я хабу хочу варден так вот, а на он страховой фонда база тыр кирет кирет битига все эби уснос хочу котевте. Мино на карточка вот он ламит дан коспит. Он на тон на калбу на бенди дай калбу. Отой кого олордор халбаркай суолга эдер дежон кирен береллер. Сударствоны суох пенсионный фондага мунюмут хачыгытын, бачотак синяланга тақсықыт инине ылықытын сөпкен лектедилер. Ол гынан баран бой мие кие өйін сүйер, албын түйекей нема. Бо пенсионный фонда сетимигер төхө стаж кирен турарын, төхө качақ сабықыт итибарыта государственный сайт нөңгі кирен көрін. Эбетер, бару буманник телефонгы тугар мобильный пенсионный фонда дені хашайдан, ол онны бәғыт лишней туз бәғыт қабыне кытыгар киренгіт, ол бәғыт туғынан данлай онны көрін. Ким донна хегиттен? Хачы көрді өбет. Соучу үтімен үптенен барқай барыстаныын ден Куранағы кустырар арас сұрақ сажек күнтен күн әлбен ер. Кимере баан үлхеті болан көбулынар. Онны оғыр аймағын доғырын масыына саққалығар түвесті ден албынылар. Итіне керім бербек күрдіққа. Кимехада данығытын бері оқтақыт карточка номерін. Онны СВВ коден. Билеттер картаға құрылладжар, үз ципралақ нөмір, оны кемейхады береге оқтақыт, оны СМС кәлдіғана код подтверждениемен кемейхады береге оқтақыт. Онын күрджағас әдер дөжон өз кейдбәқ арас ехетнеріне итағайен ініне бастатан тұран чөпчулахара, ұйталахара ордық. Онтын өзгетін телефон түйкіттері қарларыттан қарбаттақтарына қолуымны жиылатәлілен 5 сылғы дері көңілері бұғылдар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Сағатыр Венетті, Чекускай.